climb kurile paribo na nai. Iman hi ulabole parise de, upai nai. Bishi ucha ase. Hello, good morning, everyone. Apim da ahom ame. So, how are you guys doing? आप लोग कैसे हो? हम आज भी खेत जा रहे हैं बहुत दिनों के बाद। Today we are going to collect soybean. We have finished harvesting all the stuffs like maize, rice, everything have done. Everything it's done collecting. Today I'm going along with my sister. Four of us will be working. Me, my sister, my mom, and my aunt. Today, four of us, we are going to work. So kindly keep watching till the end. Naya kheti khan kati bole shuru hoise. Poila para etu khan toh mura bi murise kati na. So this year toh moikhan toh banaile chutu banabo pare. Actually, this year toh osor te ase na. This year kura la toh moikhan etu plain jai, etu piche olop up jai na. Hoile bi next year is going to be plain area te he hobo moikhan. Aro moikhan la kheti toh ini road para approach kura la di thakibo na ki olop age te. Toh kurise koile tate kuribo. So, kindly keep watching till the end. Etia toh bishi thanda hoise de morning te, especially pani bi eman thanda para ahe moikhan toh mountain side te loa karne na. Aro etia toh sweater khan bi laga shuru hoise, mask khan bi laga shuru hoise. Bishi thanda ase. Masks are mainly to protect us from infection and dust khan hoile bi thanda hua time te laga bi bhal ase gorom te. So, this is me. I'm wearing mask. Ena bhoni tate jai ase. Ki lobole ase? Fruits. What kind of fruits? Oh. Acha. Aya winter last time toh na bishi heat mare de. Aro morning te eman thanda ase moikhan la jaga te toh. Mountain la niche te thaka para na. Etia toh upai nai, jacket khan bi eman dangor lagai na bera ase de. Ama khan toh ki para jaise. Moi la bhoni moi duijon toh tahan la piche te bera ase. Tahan toh pungji na bi thakibo pare. Etia toh pani la jaga pungji ja ase. Aya. Berai berai na toh gorom toh lagi ase toh. Pani la jaga pungji ase. Etu la spot toh bhal ase, etu pani la na. Picnic khan bi jabole paribo. Crab khan bi thakibo la. Fish toh kobo napare. Crab aro frog khan toh thakibo. Finally, we have reached the wooden bridge area. So here, this is the wooden bridge. Aya, thanda ase kwa. Ayo, over fridge te thaka nishina. AC khuli na rakha nishina de ashi bole toh yate rakhi de na. Upor te toh bishi up hua karne. It's like AC. Bishi thanda ase. Water la breeze para. Aiyo. Shaky, shaky. Bishi shake ase na moi la camera. Pani khan toh suki jai ase. Oh no. Finally, pungji de. Kheti la area toh. Etia toh ena hoise, suka hoise, morom bi lage. Takhan toh soya bean, naga dal khan bi sob collect kuri loise toh. Ai, pani toh komti hoi jaise de, aya, morom bi lage. Small bridge and finally, pungise aro tulsi khan toh sai. Etia toh sukibole time hoise, tai khan bi phul ulai na. Soya beans. Soya beans. Ena rakhi dina ase. Ulai ulai na aji etu khan sob pukhi na. Etu khan girai lobo. Ayo, soya beans khan ulai na ena rakhi dise toh. Nohole toh sob mati te giri jabo na. Aji toh etu khan collect kuri ase de. Acha. Finally, aya pongchise. This is our field. How is it? Very good. Are you feeling happy? Yes. Being after such a long time? Yes. Maybe you are seeing it for the first time, right? Yes. Rasta te etu loise de. Etu toh yate rakhi thakibo. Alop after long time ahi ase na, etu karne alop sabo. Aya, morom ase o. Manu khan toh etu khan bi kati na khotom hoi ase lo, naya kheti khan bi. It's very nice. Today we will be working here. Yate collect kuribo. Soya bean khan toh bishi ulai na ase sai. Aro kheti la ghor te ena hoise. Moi la ama aro aunty toh jui bi julai na khatam hoise toh. Julai dise toh. Ena jama kuribo. Soya bean, gathering soya bean. I'm ready to fight with soya bean. Bishi khujai de aro etu khan na soya bean khan toh. Lobole toh bishi diktar ase. Ama aro aunty toh etu jama kuribo. Moi la bhoni moi etu ke maribo. Kina hobo? Etu kirabo. Ready to fight. Aro bi kirabole la bishi ase. Aji etu ulai loise. Aunty aro ama khan tu etu bishi dangor dangor wala na sapha kuri ase. Ena sapha kuribo. Ena kuribo. Aro etu piche te toh last time moikhan chawal ke kurishe na etu nishina. Etu style alag ase de. Block kura la na. Moikhan normally ena nishina nohoi na kure. Hoile bi etu alag ase. Dangor dangor khan ulai dibole na. Niche te jai ase. Etia first ki lobo? Beans na? Etia etu la ghas ke chingibole ase. Etu beans thik hobo la, aro moikhan la kotha te toh lapon koi de. Climb kuribo lage. Aro etu khan la kotha te toh kina koi, etu beans toh dangor dangor thake de. Kina climb kuribo na? Climb kurile paribo na nai? Giribo. Be careful. Tate bi bishi ase hoile napare. Jabole napare. Iman hi ulabole parise de, upai nai. Bishi ucha ase. Etia toh tulsi khan chingi dibo. Bishi dangor hoise na, phul bi ulaise. Etia nachingi na rakhile toh sob ena hi suki jabo. Enaka onion khan. Etu pura tulsi ase de. Oh, sabi da. Knife dhurile bhal hobo naki? We made a mistake. We should have bring knife. Dhania khan bi phul ulai jaise. Etu vegetables khan hi bukhi na jabo. Etu aji soybean ula toh next time curry mati na hi bukhi lobo. Etia popcorn banabole ase. Aji toh kam kurile moi la bhoni para initiative la ase. Moi toh video shooting. Moikhan Naga style te enia ase toh. We are going to mix it. Different types of maize. Is it? Yeah. Just a trial. So in here we are going to put this charcoal, fire. Phahan tu lahi ane me. Phahan tu ringi mani. Kali na, pana karne na, oh, I mean, charcoal na, etu para kala hoi jaise na. Iman tasty. Naga dal toh pakai na rakhi dibo. Aji toh etu sabji banabo. Ki ki pabo sob thali na pakabo aji bi. Naga dal lote etu fern thalibo. Etu fern paise toh, kheti la osor te na. Ye abhi ye fern bhi thalega naga dal ka saath. To abhi ye bhi thalega. Etia toh bhat khai lobo. Bhoni toh kuchu pata chingibole jaise. Hoise, girile toh hoise tui toh. Etu toh kauri ke khilabo. Kauri chana. Now we are getting ready to go home. This is my sister Hang basket. She's going to carry this flower. And now my auntie, she's leaving. She's going to carry flowers. And I'm going to carry this one. Naga onion, tulsi, and beans. I'm going to carry this one. So let's go. Now we are going back home. Thank you guys for watching till the end. We'll meet you in next vlog. So for today, that's it. Now the sun is setting. Sun bi nami jai ase. Aro moikhan bi gusi jai ase. Bishi thanks ase sob ke bi moi la video sai dia karne. To sun nami jai ase, andhera hobole ase, etu nami jaise koile to. Ajikali to winter hoa karne jaldi jaldi rati hoi jai to. Etia bi bishi lamba bera bole ase. The thing is that moikhan la rasta to opor te bishi na uthe na. Plain jaga te jai ase, etu karne bhal ase. So here we are going back home.